Lahar twi tei pherang chatini sanmung bai eba jwngjalo tini pa salo Dolai Lengprai Valley bwkhasteni Samonu simi Manikpuro thanglaisu khlaimani lahar kasulaikha Samonu YTF eba Youth Tipra Federation rok. Lahar kasumani thaio phai sokpaikha Longtrai Valley bwkhaste pha. Tal kaisani bisingo samung wngnai hinwi kok riphaikha. Kok rimani yagulo lahar kasumani tisai nalaikha YTF rok. Amoni yagulo haino hai saka takhuk Rotonjoy Tripura. Tal kaisani bisingo o samung wngya hinkhe haino hai choba wngphinai, kasujak phinai eba teibo kotor khe choba khaijaknai o samung wngya hinkhe. Tini YTF ebong TW Tripura Motha joto milelaiwi je kaisa achulaimani lamani bagwi, o lama dirghodin ei SCCL ke chwng obo thik sai maya, chwng khwnago SCCL rok kam khlai hwnwi, kintu dirgho 2 bosor, dirgho 2 bosor ya aro bisi wngkhwna, obtwi khe o lama swnamjakya. O lama swnamna bagwi chwng tini joto chini YTF ebong TW ebong Tripura Motha Samonu Panchayat tei chwng lama ma cholaikha. O lama achomani pore chwngno phaiwi asas rwphaikha je Longtrai Valley ni SDM bo phaiwi sapaikha je i lamano chwng khlainai, i lama SCCL mamani, SCCL jodi khlaiya hinkhlai obono cancel khaiwi chwng PW madhyome chwng lamano khlai rwnai, chwngno ontoto 1 mas somoi rwdi hino. 1 mas bo somoi naikha, chwng bohni kaono biswas khlaiwi chini je achulaimani, o achulaimani chwng withdraw khlaikha. Chwng jodi 1 mas pore o lama jodi khlaijaya hinkhlai, chwng arbo waisa amtwi khlaiwi chwng joto mila o lamani bagwi chwng dhorna rwnai, chwng ma cholainai, lama pha ma cholainai, ba iri wngya, arbo chwng brihottor Monu pha thangwi dhorna ma khlainai, Monu thai chini lamani kam jodi wngya, chini dabi jodi success wngya hinkhlai chwng onyo jaga pha ma thangnai, oboni dhorna ma rwnai. আমাদের রাজ্য সরকারের তরফে বা রাজ্য সরকারের পূর্ত দপ্তরের তরফে অলরেডি ইনিশিয়েটিভ নেওয়া হয়েছে, বা ডিডাব্লিউএস দপ্তরের তরফে, ইলেকট্রিসিটি দপ্তরের তরফে এই সমস্যা সমাধানের জন্য জেলা প্রশাসনের তরফে আজকের থেকে নয়, অনেক দিন আগের থেকে আমরা চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছি যাতে, এবং একটা মেইন রোড যেটা 5 কিলো টু গোবিন্দবাড়ি, সেটার কাজ অলরেডি আমরা শুরু করেছি। আমরা বলতে পিডাব্লিউডি পূর্ত দপ্তর শুরু করেছে। আজকে যে সমস্যাগুলো নিয়ে তারা এসছেন, সেগুলোরও সুষ্ঠু সমাধান অনতিবিলম্বে হবে।